Hái Háfes Ahmodor dustí zibá name Yasmin, añára ador búlto sór kalla dilot tin. 1.5 bosór hon muhábbot dóijje aññí loi tui loi, monor hotá ezzonore ar ezzone kúli kúli hoi. Háfes Ahmodottún dine raite uçé tuáñllai dil furi. Ó Yasmin, Háfes Ahmodor ador abbar lothái aibí ni? Háfes Ahmodor muhábbot Yasmin giyói siri. Tollai bóli añáttun uçé dil furi. Háfes Ahmodor muhábbot Yasmin giyói siri. Tollai bóli uçé añáttun dil furi. Háfes Ahmodor muhábbot tui giyós goi siri. Ehón tollai bóli añáttun dillán táke furi. Zibá asé Yasmin, ador accíl de tuáñttin. Zibá asé Yasmin, foila ador deháili dilottún. Hár acá loi bóli tosór furana ador añárar gín. Dine raite monot fore Háfes Ahmodottún. Dunú zone muhábbot goittám, mobailote añára dunú zon muhábbot gorí. Furana ador keéngorí tui zaito sór siri. Kemp 9-ot táke dunú zon, ezzonollai ezzon, aró kemp 9-ot táke dunú zon. Añállai bóli tui accíli beci afon. Ehón kene tar muhábbot siri, ar ezzonore dóitto sór. Ar ibár tu muhábbot abbar tui loti aibí ni? Háfes Ahmodottún tuáñllai, Háfes Ahmodottún tuáñllai uçé dil furi. Furana ador kene búlto sór tui Yasmin. Tollai bóli añáttun dil furi, tollai bóli dil furi uçé añáttun. Ezzonollai ezzon hon kisimma diwana. Aró dilor bútor hondilla muhábbot, Háfes Ahmodottún sóna. Ezzonollai ezzon hon kisimma diwana. Háfes Ahmod mori zaitoi, cúde tui Yasminolla. Aró no morile yó to mori zai, no morile yó to mori zaitam goi aññí foittó din. Aró eddin hotá no hoile gúm no dóre añáttun. Endilla ador bóli tosór Yasmin. Aró añár loge 1.5 bosór mula hotá hoi bóli tosór añáttun. Aró no zani hoçé tákos Yasmin. Añár hotá monot asé né tottún? Monor hotá hoitam ezzonore, ar ezzone dilottún. No zani hoçé tákos, tóile name tui Yasmin. Monor hotá hoitam añára, ezzonore ar ezzon dilottún. Aró tollai bóli gúm no aiyér Háfes Ahmodottún. Furana yador sirit tosor tui ehón atin. Tollai bóli uçé añáttun dillan zoli. Furana yador kiyólla yó boin, ki furana yador kiyólla yó boin zaito sor siri. Aró Háfez Ahámmod mori zargói, ehón cúde tuáñlla. Házi gorí Háfez Ahámmodor ibár dillan beci cáda. Háfez Ahámmod mori zargói, tui Yasmin bibilla. Kintu ibár dillanor bútore ebbe tuáñllai bóli kúla hála. Endilla cáda dillan agaddi zaito sor atin. Hó, ar buk façi zargói ehón Háfez Ahámmodottún. Ó Yasmin, furana yador búli no zas atin. Ar tore no faile zehér hái moijjum duniyaittún. Ar tollai bóli, ar tore yáni toi razi óibo, ar toile góror bamma. Ekkán millet no dekíle, tollai bóli diwana, tore yáni toi razi goijjum, toile ar nizor bamma. No dekíle ekkán seken, dillanote nitti zala. Ar zibon goríyum tore lamai aní eddin gotín. Sintar agun zoler ehón Háfez Ahámmodottún. Ek kalim der bosór mula muhábbot goijjé añára dunuzon. Kene furana muhábbot Yasmin búli tosor.